Laizing ni, October 31. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mark a lian 12, a neu 13 pan 17. Caesar neihsate Caesar tungah pia unla, Pasian neihsate Pasian tungah pia un. Mark a lian 12, a neu 17. Kikhenkakna lianpi. Cartoon bu minthang mawngphal Peanuts cih sungah Linus a kici pasalno khat in maigah golpi kici khat om cih a up manin a lawmpa in zahpih bawl hi. Linus zong lungkim lo phun kawmkawmin paikhia hi. Linus in, mite tawh kikup ngei loh ding ci-a ka tel thu nam thum om. Tuate pen biakna, gamvai, maigah golpi ci hi. Maigah golpi cih pen Linus lungsim sunga om takpi ahih sam hangin, thulu dang nihte ahih leh om takpi kisa in, leitung gam, innkuan, lawmta cihte a kikhenkak tampi om hi. Hih kikakna Jesu hunin zong om khin hi. Pharisees-te biakna thu hat uh a, thuciam lui sunga thukhunte a malmalin zuih ding hanciam uh hi. Herod mi cihte in gamvai ukzaw deuh uh hi. Ahi zong a nam nih un Rome ukcipna pan Judahte suaktasak nuam uh hi. Ahi zong Jesu in amau danin tupna nei tuan lo hi. Amau gamvai lam panin en leng a lawhphuai thei thudotna khat nei uh hi. Caesar tungah siah pia ding maw? A zenzenin Jesu in pia ding ci hileh mipite lungkim lo ding a, piak loh ding ci hileh Rome-te in kumpi langpan ci-in man ding uh hi. Jesu in dangka pek khat ngen hi. Hih dangka tunga kua lim a hiam ci-in dong hi. Caesar lim ahi thei lo om lo hi. Jesu kammalte tuni dong kithawn lai hi. Caesar neihsate Caesar tungah pia unla, Pasian neihsate Pasian tungah pia un. Jesu in ama masak thute dungzui-in tua mite thangsiahna pelh thei hi. Jesu pen a Pa deihna sem dingin hong pai hi. Eite zong ama makaihna zui-in kibat lohnate sang thuman thutak pa mah mitsuanin ama kumpigam i zong thei hi. Bang kikhenkakna thute in nang hong buaisak hiam? Jesu na mitsuanna in tuni-a na kampaunate hong bangci lamlah thei ding hiam? Pa aw, mi tawh ka kihona khempeuh ah nangma pilna le lamlahna ka kisam hi. Amen.